mesokamo. Nikgenchimko pangnan uano kusi ong·e roarangko. Chel·bik, matchim·bik, dakgenko, anga song·gita cha·eko mesokatgen. Supli, jal·ik kari ga·supli, mesupli kapiming cha·gen. Sao kapgen ba? De, angan kapgen, ga·supli cha·aba cha·gen. Nade bijakko man·jode. Angade bijak songani giminde ga·supli man·a. Easter Monday, Easter Monday-o re·angbonga chingna uno. Donga maina ra·benapchile. Re·paboda chingni dolo. Ua, kapna am·engaha ua. Mandeba bang·paja chingade, indakemingna ukon chingade ga·supli kape cha·gen. Nikgenchimko pangnan uano. Ia do·o donga, iako da·o unboxing ka·anggen. Imingnaba do·ode ka·sina aganoa. Mairokom ong·gen. Do·o ka·siko unboxing ka·na. Mairokom ong·a. Unboxing ka·gen. Aiya. Do·o ka·si, iade. Do·o ka·siko cha·gen, dal·de ia do·oko cha·gen, do·o ka·si iade. Bilongen dal·jok. Ku·gen, mitba mitimgen. Do·de. Rasotako de na·songna mesokatjawajok. Song·ako mesokataigenok. Iaba alamala donga, wak. Indakemingnaba matchuba donga. Indakemingna matchukode an·tangosa tarigen. Da·o ua wakko tariman·aha. Da·o uko song·gen. Chiring rama sorokrango nikgenchimko pangnan uano kusi ong·e. Ha, iarangde bilongen ga·sujok, iade bibik kapani agana iakode. Cha·na sugonggen, mamung chi on·jawa iano. Ian bibik kapenga. Memang cha·na sugonggen mo. Acha, maia bibik iara, matchu bibik ma maia bibik? Uara wak bibik. Oh. Matchu bibik bi song·ja, an·tang song·ja. Oh. Nang jal·ik on·a maino? Oh, jal·ik ga·suko on·aha. Oh. Oi. Cha·na sugonggen mo? Ga·sugnok. Cha·uko nikjama cha·e niaha na? Oh, cha·e niaha. Oh. Oh, de, de. Ga·su man·saha. Oh. Jal·ik sajok. Oh, de, namahan dakode. Easter Monday, Easter Monday-o re·angronga chingna uno. Donga maina ra·benapchile. Napaboda. Oh baby, I love you too. I'm trusting you. Oh baby, I love you too. I'm trusting you. Ka·sagenchim anga kakket ka·donga. Nikojachim anga ia sako. Nikon ka·sanapjok ang ka·dongo. Chanchijachim anga a·bachengo. Nang nitogipa gunsalangjok ang ka·tongko. Nang·ni Nitoako sokjadarangnan, a·gilsakon nang·chi jokmanade angnasan. Ong·e nang·ni nitoako sokjadarangnan, a·gilsakon nang·chi jokmanade angnasan. Ong·e nang·ni nitoako sokjadarangnan, a·gilsakon nang·chi jokmanade angnasan, angnasan. Ripengrang, da·o chinga nokchi iangpilna amengaha, dakeming bostu gimikkon chinga tariman·jok, dakeming cha·jok, ringjok, da·ode nokchi iangaigenok. Video-ni quality-rang namangjajok, maina salijok, aro buring a·changrang ong·ani gimin on·tisa andal kal·anga gita kaijok. Imang chinga da·o noktangtangchi cha·chakani bosturangko, song·chakani bosturangko ra·eming noktangtangchi ipilagenok da·alde ne, ripengrang. Da·alde nagen chinga name enjoy ka·na gita man·aha, ia Easter Monday, Easter Monday picnic-ko. Dakeming skang, dakeming bon·kamgipao anga tanggipa Nokgipa Isolkoba mitelbea, maina chinga salsani gisepo enjoy ka·engba rona gita man·ahamo, dakeming mitela, dakeming sakantinan all the best mo, dakeming da·alni vlog-kode ianon dontongainahamo.